peb tuaj mus Mej Koom Loj na. Maj mam Mej Koom Loj na, pas mas peb plaub kis lus na, txog zos Mej Koom Loj na. Nim no lawv kuj ua kev ntsuab tab sis mas lawv tseem ua tau ib lees li no xwb na, es mus maj mam zam na. Mus rau zos Mej Koom Loj na, 20 xyoo dhau los na. Thaum ub mas yog kev av thiab lawv ua ib tom, lawv ua ib tom na, lawv ua ib tom ob txoj, dab tsi, ob txoj kab ntawd mas yog xi mas xwb na, yog pus xi mas xwb na. Nim no lawv kuj ua tau kev luam yeeb tab sis me me xwb na. Zos Mej Koom Loj ces qhov dub nciab ntawd haus xwb na, peb plaub kis lus ntawd haus na. No na lawv hais tias lawv cog tau ib co paj ntawm ntug kev na. Lawv cog tau paj zoo zoo nkauj ntawm no na. Tsheb co co thiab ces. Nres me me na. No na, lawv muab cog paj ib qho qhov no na, thaum ub 20 xyoo dhau los tsis muaj na. No txoj kev mus rau lub zos Mej Koom Loj na. Cov kwv tij Hmoob, cov Hmoob Vaj nyob no thiab, Hmoob Hawj thiab no na. Lawv cav txawj muab tej no cog paj na, kwv tij phooj ywg na. No yog kuv tus muam thiab tus yij na. Tab tom thaij duab zoo nraug ntxiag nram no na. Peb tuaj peb lub tsheb Toyota tsheb khev no na. Nuam Yaj hauv no mus rau lub zos Mej Koom Loj na. Khwb rau a npawg Ub Pheej na. Peb los cov hav zoov no los na. Lawv muab cog paj me ntsis no lawm, kuj ua tau ib qho zoo nkauj na. Mej Koom Loj, peb nres nws lub daim roob no ib sab kiag no na, ces saib peb puas mus ib nyuag lwm hauv lawv zos na. Tab tom ywg ywg paj no na. Nyob saum no saib xwb ntsia ntsoov zos Mej Koom Loj nyob hauv na. Lawv tab tom tuaj txuam tshuaj li cas na, nej pom nplej los? Lub hnub nyob tid na, zos Mej Koom Loj nyob no na, nej pom cov tsev dawb vog no na. Tsev dawb vog no na, no Hmoob tej nplej na. Lawv tseem txiav txiav xyoob hauv no na. Zos Mej Koom Loj nyob rov no na. Mej Koom me ces nyob lub dawm roob qis qis no, nej pom lub dawm roob qis qis ntsuab ntsuab no sab nraud xwb na. Lawv cov teb nplej lawv twb hlais tas lawm. Thaum ub mas cog kua txob thiab cog zaub pob xwb cov teb no. Thaij me ntsis me ntsis na. Mej Koom me ces kuv xav tias lub roob nyob ntsuab qis qis no sab nraud nraud xwb na. Ces Mej Koom me na. Ces txoj kev peb mus lub dawm no mus rau Oob Peej na. Ces lawv nyob raws lub hav no xwb. Nyob raws lub hav no rov qab tom no xwb na. Nyob zoo os, tuaj txiav tau los? No yog neb li teb os? No mus rau zos tej pas mas peb plaub kis lus yom? 3 kis lus yom? 20 xyoo dhau los na kuv tsis tshua nco qab os. Thaum nyob pem Oob Peej tab sis mas kuv tuaj puag thaum xyoo 98 na. Ces tuaj ces ho rov qab tuaj no, ces peb mus ua si tom dej tsawg tsag los ces ho los mus no ces thiaj rov qab peb tias ib pliag no peb yuav mus ncig ua si hauv zos. Ntev thiab ces thiaj li tias, tsis, Peb twb mus rau Amelikas os, xyoo 2004. Ho thaum kuv tuaj no mas yog xyoo 98 los 99 no no, ob xyoo no. Ces 2004 ces peb twb mus hauv Vaj Loog Tsua mus rau Amelikas tag ces peb twb mus tiv tau 18 rau 19 xyoo thiab ne. Ces ntxiv cov no ces yeej tau 20 tawm xyoo os. Cov me nyuam me aiv no ces loj tag li. Nim no los tom Oob Peej tod ces hais ncaj cov niag me nyuam yaus phaum tom qab no lawv yeej tsis paub yus li os. Ces neb tsuas tuaj txiav taws neb pliag rov qab xwb ka. Txawm kuv thiaj tias cas thaum ub kuv tuaj mas hnov tsis tau muaj paj no. Ntev los. Ces neb cog nyuag paj me ntsis os. Neb cog paj si zoo mas. Tsis paub tias Yias tseem nyob los Yias tsis nyob ne, Yias Vaj na. Yias na. Paub thaum ub kuv paub niag kwv tij lub npe ua Yias Vaj na. Tab kuv tsis paub tias ntshe yog mus ua lwm tim Taiv Vam lawm as. Tsis, yog twb los thiab los? Yog rov qab nyob zos no ka. Paub kawg. Twb hnov tias yog mus ua lwm txawv teb chaws tau ib ntus na. Thaum ub kuv niam peb los nyob Oob Peej tau ob xyoos na. Thaum ntawd mas kuv txiv lawv nyob tau plaub tsib xyoos thiab tab sis mas peb cov Hmoob Vaj Loog Tsua tuaj ua npav coob coob na. Ces tuaj ua npav coob coob ces peb thiaj tuaj nyob ces peb thiaj kheev tuaj nram Mej Koom no ib zaug na. Ces Yias tseem nyob yog Yias twb los yom? Zaum ntawd xwb, nkawd tias mus ntawm no mus yog 3 kis lus. Txoj kev yeej zoo li no mus ti nkaus ka. Tsuas yog tias nws ib nyuag ti yus tau sib zam xwb. No, lawv lub tsheb no tab tom ntses hu koj ntag na. Zoo li paub koj xwb lauj. Yij peb mus ib nyuag lwm hov peb tuaj. No no yog es tus kwv tij no li av na. No yog tus kwv tij no li av nws muab cog paj. Kuv tsis paub tias cov paj no nkawd cog tau ntev mus cas, neb nyuam qhuav cog tsis ntev as. 20 xyoo dhau los na kuv tuaj txog no mas hnov tsis muaj paj li na. Tab sis nkawd kuj muab cog no kuj ua tau ib qho zoo thiab mas. Ua cas no? No yog sab no Oob Pham mus Mej Naj Mooj no na. Koj muab cog paj no kuj zoo thiab mas, yog muab cog no kuj zoo ib qho thiab, yog tias txog 30 neeg tuaj lawv kuj tuaj ncig ua si thiab. Peb muab cog leej ntxo zog hab, nyuam qhuav cog tsis tau muaj noob paj na. Thiab yog tias lwm hnub muaj 30 neb ua tau cov ntoo no siab zog ntxoov ntxoo no yog kuj zoo ua tshav pob noj si, neeg tuaj ncig ua si. Tej zaum tuaj es ua li kuv hais, tej zaum yus kuj tuav qaub nyuag no sawv daws noj si ntawd na. Qhov no zoo thiab os. Xab maim no yog yus txawj txawj muab yus tej av no ua luam ces tej no ces txhua yam ces nyiaj nyiaj xwb nyob zoo. Ces thiaj tso tso. No yog, ces cov neb yog paj tag nrho xwb xwb yom? Zoo, kav tsij cog. Ces nram no ne, neb yuav muab cog kom tas os? No cov ntsuab ntsuab ntawd nws yog ib co paj hab. Cov ntsuab ntsuab koj ywg ywg ntawd na yog? Ua cas cia li nkaus nws tuaj pib do, nws tsis tuaj ua ib kab zoo nkauj yom? Peb cia li tseb, tsis muaj noob cia li tseb, ntuj los nag hlob hab muaj ib co noob kuav hab cia li tuaj ib tug ib qho. Nkawd thauj ntawm tham ntawd los xwb. Ces cov no yog dej xwb yom? Zoo thiab mas, yog neb muab ua qhov no zoo thiab. Peb tseem nqes ib lwm mus saib Yias nkawd, Yias nyob tseem mus xauj Yias ib lwm. Yias xyov Yias lub npe laus hu cas a? Tsav Yias no los? Hmoob Vaj. Phem kuv txiv peb nyob tom Peej xwb mas kuv txiv nim no peb cov Hmoob tuaj ntaub ntawv ne lawv twb khiav mus nyob rau tog Vaj Thoo Vaj Nab Nce tom Vaj Cauj tas li yawm txiv teeb na. Ces tod tshuav Kaim thiab Nkaub lawv peb plaub yig xwb, cov coob ces lawv khiav mus rau sab Vaj Cauj Vaj Thoo Vaj Nab Nce ne kev mus Ntoo Taub ntawd tag. Lawv mus ua ib pawg nyob nrad tag. Peb ncig thaij duab no me ntsis tso. Ua, yog tsis tau noog thiab. Xyov Yias no peb muaj twb tuaj thaum no kuv txiv peb twb tuaj ntawd. Yias thiab leej twg ne, Txam thiab leej twg ne? Thaum ntawd kuv txiv twb qhia npe no kuv tsis nco qab na, nws yawg dab tsi Hmoob Vaj na. Tej zaum Txam txiv npe cas ne? Yog ib pliag ho koj ne koj hu cas no? Txooj Vam Vaj os. Es yawg Vam Xeeb tseem nyob los tsis nyob? Xiam hauv zos no. Leej twg? Tooj Pov. Ntshe kuv txiv thiaj paub xwb as. Kuv paub ces kuv paub Yias tib leeg, koj yawg lub npe laus hu Tsav Yias no. Hnov kuv niam nkawd tias nws mus ua hauj lwm Taij Vam no ntshe nws mus tau ib xyoos rov qab xwb ka. Yog kawg. Ces thiaj li tias neb cog tau ib qho no los yog? Ces ywg dej tas neb rov qab xwb ka los cas? Saum no tsis pw yom? Xav tias ntshe pw. Nyaj ntawm tej no nyaj muaj xam ya thiab yom? Xam ya One Two Call as. Thaum Mub kuj tau thiab los? Ho One Two Call ne? Mej Koom Me mas kuv nco tias nyob lub roob ntsuab ntsuab no sab ntxov nrov xwb na. Taug ko taw tuaj mus no ces twb taug laib na. Puas yog nim no cov niag kev tsheb maj mam mus kuj mus tau yog? Ntaiv kawg thiab. Ua ntawd peb mus tsham lawv hauv no ib pliag mam rov qab los. Los peb leeg ib si, lawv ib co lawv mus tim Nplog tas os. Lawv mus rov sab Nplog ntau xwb. Cov Hmoob tid los ces mus Nplog ntau xwb. Thaib teb lawv los tsawg tsawg. Lub roob ntsuab no sab nraud xwb na. Ces zos Mej Koom loj na ces peb rov qab na. No tab tom tuaj ywg dej me ntsis me ntsis na. No kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Vaj cov teb paj thiab na. Nyob rau zos Mej Koom loj nej nce loo los pas mas 1 kis lus los yog yuav luag 1 kis lus xwb ces twb pom nws cov teb paj nyob kiag ntawm ntug kev no na. Nws muab kuj yog ua ib qho chaw no na.